أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, zedún Bormár bútore asó, aikká refugee camp mazé asó, ar Bormár baáre asó, ar Bangladecór refugee camp mazé asó, dhoóñr beggúnoré The Voice of Rohingya torfóttu házar házar salam, cóñço beggúnolla The Voice of Rohingya torfóttu dua. Aññí onorár bái Nurul Amin. Aijja kessú hóbor loiyaré kessú malumát hoibálla onorár muntu ailám ze. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ။ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများနဲ့ စစ်တွေဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများအားလုံးကို အထူးသတိရပြီး အကြီးကို ဆလမ်၊ အငယ်အတွက် ဒွါ ဆုတောင်းပြီး The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူရူလ်အမင်က သတင်းနဲ့တကွ စကား မှန်ကန်သော အကြံဉာဏ်ကို ပေးရန်အတွက် ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dears, my elders, brother and sister, dear my smaller brother and sister from Rohingya community who are living inside the Burma and who are living outside the Burma. The Voice of Rohingya TV welcome all of you. I am Nurul Amin. I am here to announce some news and some situation of the Arakan to you. Ruáingga báiyain ókkol, aijja onorár muntu kessú hotá hoibálla aññí ailám ze, ar kessú hóbor hoibálla aññí ailám. Aijjar hóbor óilde ki buli hoilé, goto hailla raittú gurutun lorai soillé Busidongor mazé. Lorai zoriya bout samma muru maa ókkol bana gar bazuwar de longi gán loiyaré dáiye de farattú lasor mazé ítararé Busidongor mazé fana diyaré raikké. Endilla lorai cori giyé de goto hailla. Mani Pungi Cangar de iskulor mazé de guli solasoli óiye en hoór. Aijja binna ehóno Rasidongor mazé, Rasidongor cóor loi 5 mail dure, Borma militari loiyaré ar Rakhine Mondoli zobordos lorai soler de yián hoór, ehón lorai gorat asé. Ar Borma militari aijja cúba goríyaré 15 zon Mogor fuain hátot adde théngor mazé hora lagaiyaré ítararé Busidongor Neja Sakamor mazé, Busidongor militari gáñtir mazé ítararé raikké ehón. Kiyólla dóijje, kiyólla no dóre, yíanor juab aijjó Borma militari no hoó. Ar Borma militari uggúare goto macót Moge mari félaiye ekkebar thonor bútore. Militari ibáre maijjé de yíanoré sairgúa Mogor fuare dóriyaré raikkíl hókumote. Dóri baade ítararé amotto ámake diyaré ítara neelai diyé. Amotto aijja Mogor fua sairó zonoré amotto átot adde théngor mazé hora mariyaré aijja Borma militari dóri félaiye. Éçe bútore Mogor, éçe sairgúa Mogor fuar bútore uggúa asé Rengumor, uggúa Aikkafor, uggúa Busidongor, ar uggúa Mongdur asé engor. Te ehón zobordos Rakhine Mondoli, Borma Mondoli lorai cori giyé goi. Cori zonor zoriya ehón dinottú dine Mogor refugee, Samma Murungor refugee ókkol beci ói zargoi. Beci ónor zoriya tar baade ítara hána fani yó bondo gorí félaiye Borma militarittú. Ar ehón ítara wáicca tiricca zoror mazé bizer, ítara ehón UNHCR ottu hána magibar okto Borma militari hána bondo gorónor zoriya aró musibotor mazé fori giyói. Tará dini zone ziyottor mazé añáráre maijjé, 2017 mazé añárar maa boin zendilla duñijjé, endilla tarár maincé duñrer ehón. Goto hailla añárar maa boin duñijjíl haní haní, aijja Mogor maa boin duñrer haní haní, hailla Bormar military maa boin duñribó haní haní. Endilla dehá zar. Noor uore gañri, gañrir uore noo. Fottí din honó roibar no, roibar baade cónibar aiyé. Zetará niki añára Ruáingaré mariyaré name nicá hótom goijjé, añárar maa boinoré zulum goijjé, añárar zaga zobin labariyaré añára niccó nabud goijjé, 70 bosór foijjonto añáráre endilla zulum gorí, zulum gorí aiyaré lastor mazé añára 2017 mazé añára jenosaid goijjé. Ar añárar manúic ókkol Bormar militarir toziyar zoriya ar Mogor toziyar zoriya 12 lokkó manúic aijja rifujir mazé. Mosiyot ade dukkót asé. Allah ottú sai táikke, Allar ham falda falda aijja ehón tara tara maredde. Yián añára dekír, marok aró. Kiyólla insaf Allah taala duniyaitou goré, ahératou goré. Añárar baámottú zedún sogór faní foijjíl, añárar fuañcáintottú zedún sogór faní foijjíl, iín Allaye deikké, duniyaye deikké. Ehón yíanor juab Allaye duniyaré dehábar. Mogé endilla gorí maredde ehón Bormaré. Bormattú hótom ói zagói foribó Arkan zobinottú, endilla mara marer. Honó naingeri ara suinibu, naingeri ara peicú meçe nai. Ehón Mogor pablik óite, Mogor naingeri tama óite, Mog zedún asé beggún cótkora cót Rakhine State or saport gorér. Ar Rakhine State or fous ziín niki 6-7 házar accíl, lain sammadé kacca fine, iín beggún ehón Arkanor bútore gólliyai. Hodune lungi finiyaré marer, hodune ítara hás fini marer, hodune adda hottú marer. Zobordos lorai cúru ói giyé goi. Ehón lorai ar íba bondo no óibo. Goto hailla raite zobordos lorai cóille Bormar militari loi adde Mogor militari loi. Aijja ehóno lorai soler Rasidongor mazé. Lorai zobordos soler ar Mogó 15 zon foijjonto Mogor fuaino dóri felaiyé, íinoré Busidongor gáñthi maili aiccé, kiyólla dóijje yían aijjó no hoó. Lorai córi giyé goi, lorai hoóñtte hótom óibo, yían honikka hoói no fare. Mogor rifuji dintú dine bari zargói, rifuji íin ókkole Bormáttu zai no farer, ókkole Bangladecót ai no farer, las mazé zoro bizer, gór-duar sári besara íin ókkol, ehón zohá hoó de yían fúnir. Ítara las mazé ehón kúla tamma gattú hána magedde yíano dehá zar. Bormar hálot din bodi hóraf ói aiyér de yían baade, bála ói aiyér de yían no dehár. Bormare maredde gurúp 200 asé, asale uddúa 200 uggúa gurúp ehón Bormare maribálla toiyar ói giyé goi. Asaye ehón no maribó. Tara tara mari aga hóran ói zagói. Baze asaye maribó honó din. Hotte maribó, keéngorí maribó, hondhalottú maribó, haré maribó, yían Allah baade honikka hoói no fare. Mogor asa maribó eddin, yían Bormaye hoói fari, Bormaye ehón gúm zai no farer, hái no farer. Ehón Bormare maredde Moge, Bormaye ehón maribálla aiccé de Ruáingaré, ziro lainor mazé aró 13 gáñthi banai, ebulor bridge banar bulor, ziro lainor maincóre gúm zaito no der, hotte ibá lorai córi zagói hoó zani. Ehón zodi asaye mare de, bútore zedún lorai sore, íno seter beter ói zaiboi, Mogor asattú demak asé. Asaye ehón no kélaibo. Kélai, maddo kélaibo, age ítara kélok, ére bútore zitibo de ítara ére kélaibo de asa fainalor mazé. Tuáñra asalla dua goró. Ar zedún Ruáinga báiyain ókkol decór bútore adde baáre young generation ókkol asó, tuáñra beggún asal loiyaré join ói zogói báiyain ókkol. Ar honó rasta nai. Baáre zedún party adde zedún leader ór ín beggún nize baze party óiye de, nize baze leader banaiye de. Ruáinga party leader. Ínor acá no goijjó. Íne bidecór mazé keéngorí duwa bát háibo adde, tara leader gorí adde party gorí, yíanor báfa asé, tara honó Arkan zaibálla honó tara báfedde no, Arkan asé zodi azad óileyo tara zaibo de no zaibo de yían tara zane. Ehón tuáñra sóiya, thana cúgor mazé góliyaré 10-15 zon Mogoré zora diyé de. Hé, thaik goijjé de, one thaik goijjé de, e asare Borma military tabbe hoó de Ruáinga ín honni hoi faro né? Ziín niki Borma azad óileyo no zaibo, Arkan azad óileyo no zaibo, Mondu Busidong, Rasidong, Moyun eme azad óileyo no zaibo de, endilla hodún manúic bidecór mazé neci eti faiyaré roiyé de asé, Ruáingar namor uore, Arkanor namor uore politic gorí, leader gorí, bát hár cúndor gorí bidecór mazé kuthá zurar, gari zurar, bidecót biya cádi gorér, ítara honódin asare fosóndo goríbo, asaye mariyaré dec azad goríbo de yíanoré fosóndo goríbo, tuáñra ín no fúinno, Tuáñra hók goró táko, nizor maa boinor izzotolla de, nizor decór izzotolla, nizor koumor izzotolla, nizor góror izzotolla, nizor koumoré azad goríballa de, nizor dinoré azad goríballa de, nizor asé de, mani wotonoré azad goríballa buliyaré tuáñra juddo jahad goríballa buliyaré toiyar ói zogói, zar zar hátiya wate te loiyaré, añárar Ruáingga thémar dhoile miliballa buliyaré kucíc goró báiyain ókkol. Incáalla, zot dibo miula dehá zar, zar zar zuñitte te toiyar goró báiyain ókkol. E hotágan aijja onorá hoilam. Ar ekkán Bormar hóbor ki buli hoilé, Mraisou Cesai Simengin Bormar Eraoti Mrair uore diyan Mekana Melikka buli hoiyaré diyan cóñço hál asé, hálor matár mazé karu aniballa buliyaré fañs bina hóssa goríyaré Cinaiye zangaiya loiyaré goríballa buliyaré Borma razi óiye, hókumot de militari de Aung San Suu Kyi, mogor Bormar honó koum razi nái. Gotá aile Cinaiye hoiyé de, boro misá hotá hoiyé. Cinar embasiror mazé Rengumor mazé. Hóde Kaccaor mazé zibá niki Mraisou Cesai Simengin banair, 4 biliyon hóssa gorí íba hóde Kaccaor maincé razi asé en hoiyé. Aijja Kaccaor maincé de Kaccaor parti ókkole asíya gorí hóde añára tutoré razi nái. Cinaiye hóde Kaccaoré loibálla goródde yián. Mraisou Cesai Simengin addígar mani óilde Bormar Kaccang zanga age Cina lafolon, baade Borma forelon Cinaiye, yiánor mani endilla aiyér. Bormaye Arkanoré besiyaré bout foicá hamaiye, ehón Kaccangoré besiyaré bout foicá hamaibálla kucíc gorédde yián. Bormar manúic beggúne hoi fare, hás gorí Kaccangor maincé hoi fare, Kaccangor maincé hóde añára mori zaiyum boi, to Mekana Melikka Mraisou Cesai Simengoré añára ekko teppa goittó nodiyum. Arkanor Mog feda de tolla, Arkanottú tela de gas loi Cinaiye loiyar aró bidecót beser, aijja Kaccangor mazé endilla goittó nodibo de Kaccange. Arkano, yiánoré Arkanor manúice ferecanot ehón lorai gorédde kiyólla hás gorí. Arkanor tela de, Arkanor gas loibar de, Arkanoré Moge azad goríballa. Mog loiyaré ehón Bormaré zobordos lorai cori giyé goi, lorai íba bondo noóibo, Mog dinottú din rifuji bari zar goi, ar Mog hoto lokko rifuji óibo de yián tuáñra sarme fúniba. Goto haille Busidongor lorai óiye, aijja yó ehóno lorai gútu soler, Rasidongor cóoror 5 mail dure. Buijjó né báiyain ókkol? Toi añára Ruáingga báiyain ókkol, zattú niki koumor uore dorot asé, zattú niki nizor dinor uore dorot asé, zattú niki nizor maa boinor uore dorot asé, zattú niki nizor azazir uore dorot asé, zattú niki Mongdu Busidong Rasidong Kaladain foijjonto edekka loiyaré, añárar bouta tagiyaré, boutar tole añára maa, boin, bái, bondú beggún, yá biladin gana gaibálla arzu asé, tuáñra toiyar ói zogói, ehón Moge zendilla zong gorér, hailla añára Ruáinggattú gorá foribó de yián mani logói. Right mind, naingere añára sóinemu, naingere añára pecammu, right diya lo, iín honó kessú nái, zar zar gán tattú lowa foribá rokto aigiyói goi, Bormar mazé 200-or uore military group, endilla ítara group ókkol asé, zar zar gán tete loibálla kucíc gorér. Uar gán uar lafalaiye, Pallongor gán Pallong lafalaiye, Kaccaor hailla bina lafalaibo, Mogor gán lafalaibo, añárar yián añárattú lowa foribó. Ehón zar zar gán tete loibálla 200-or uore thémor dhoór ókkol ói giyói goi, añárar yián añárattú loibálla yó, añárattú, añárar thémor dhoóre support gorá foribó de yián nobuilló, añárar thémor dhoóre ze niki support nogoríbo, ítarar age añáráre hótom, añárattú hótom gorá foribó, íta añárar foilla ducmon, añárar thémor dhoóre maribó de ítare foro hótom gorá foribó de añárattú. Bas, e hotágan tuáñra hoilam, aijja dule fura diyí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.